Aso muamua o Mati. Wow. Eu le agalelei ma le alofa o le Atua. Aso muamua o Mati. I le folauga ma le asaga Samoa. Foi le viiga i le Tama o i le lagi. E a? Lele ua tuvae le folauga ma le faatamusaliiga a oe Samoa potopoto i le 3 o masina o le tausaga 2023. Wow! Samoa, e lelei le Atua. O le upu tautino. Afai na e maleifua mai i le taeao segisegi ina ua fanua oe e le Atua o Sapaota mai tofaga ma malologa o le pogisa ua mavae atu Samoa. A, e ao ona e tulivae ma ou tulivae. Si o tatou faafetaia le alofa taumulimuli o le Tama o i le lagi, ua mafai ai ona alafai mai ia le paia o Samoa potopoto i le matagofie o le Atua. E lelei le Atua. Ua vaaia lenei taeao Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Ave sulu o le la. O le alofa faifaipea ma le alofa mutimutivale o Ieova o le Atua o Sapaota. I lea aso ma lea aso ma lea aso o le ta folauga aemaise foi o le asaga ma le savaliga a oe Samoa ma Papalii i le tamapaua ae le polagu. Upu tautino, e lelei le Atua. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale, se ua malo le tauatai. Faafetai i le tapuaiga, ia, ua mafai foi ona tatou toe fale i le ta polokalame faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polagu, ia aua lava le auaunaga i le upu ma le gagana e momoli atu ai le tuumumusu o Pulotu. E momoli atu ai i maota ma laoa i lau tapuai faafogafoga Samoa, a se manatu o se lagona. E faapena ona taitoaluaina ai le tafaimalaga faifaipea. Lenei taeao liugalua Samoa e le atunuu pele se afifio maia. Maliu mai, tala mai, ao susu mai le paia o oe Samoa potopoto i Maota nei. Ua maea tapena le alofa o le Maota ua le saofaiga a oe Samoa, ae toso le tafala i le avatū ma le aumai. O le alofa lena o le Atua o Sapaota i le soifua folau, ia aemaise o le ola faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe! Ua e tagai ane Samoa i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga. O motugaafa faatamapaua ae le polago mai la outou auauna faatauvaa lenei o Papalii. Fioivaa tāula mo le lua i le taeao liugalua ma le ta mafutaga. Aemaise le ta faletoso ma le ta faafesagaina Samoa a Games on. Finally, finally Samoa, the games is on. Round one. Bang! Boom! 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 Yes. O le upu tautino. No solomuli. Sa le sola. Ae taga le tagi. Aso muamua o Mati. Ua mavae atu le aso ananafi Samoa e ua tatou faatofa ma faamavae i le masina lona lua o le tausaga 2023. A, le tamaitiiti puupuu saasaa na ae i le laau. Fai mai e fia matamata iā Iesu a o faapena ona afio mai o ia i le ala. Tamaitiiti saasaa lea o Fepuari. Ioe, 28 aso ua faamavae atu ai i le aso ananafi, ae anoanoai mea Samoa na tutupu ai ma faailoa ai. E ao i lau tapuai faafogafoga, e ao i lau tapuaiga, na e po ai le fala, ula i ula, tuitui mulipapaga i maota ma laoa ma lau tapuaiga. A, Samoa e, o fea ea o agai i ai le tafualaga? Taitai e, ma lo ta atunuu Samoa e, o fea ea e agai i ai le tafualaga? E tele mea o le a oo i ai le ta polokalame aua le sila faafofoga ma lau sila maimoa Samoa e. Ia, i tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le tama paua a le Polago. Games on. Ioe. Games on. Rounds one. Pum, pum, pum. Ioe. Pum, pum, pum. Upu tautino. Nou solomuli. Sa le sola. Taga le tagi. Solo le isu. Tulou le faafogafoga a Samoa. I tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumaī ma le lologa o apulotu ma tala ave i le ea Samoa e, a ua manino ai tulaga e pei ona i ai le faiga filifiliga ma le faiga palota laitiiti a Vaimauga le 3. Ioe. Ua manino tulaga e pei ona aumai ai le avea'i o le faaaliga o le faasilasilaga aloaia mai lana Afioga i le Komesina o Faiga Palota a le atunuu ma le Ofisa o Faiga Palota a Samoa. O sui e tolu sa taufetuli ma taumomoe aemaise foi o le faiga filifiliga a Vaimauga, e leai ma sesi o i latou na o latou solia aulape o le Tulafono o Faiga Palota. What a beautiful news. Yeah. Mai lava i le afioga ia Samau Timanu, Feagaimalii Bruce, ae a Lautimuia Uelese Vaai lea ua tusi aao i ai Vaimauga le 3 Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Ua faailo le tilotilo ma le taumulimuli a le Ofisa o Faiga Palota o le ta atunuu ma faalauiloa. It's no one, no one of these three amigos, ioe, na o latou solia le Tulafono ma aulape o le Tulafono i tulaga o le faatosina. Mama le taaloga. Na matuai mama le taaloga sa faapena ona taufetuli i ai latou, ia aemaise foi o le faiga filifiliga saoloto na tuuina atu i le paia ma le mamalu o le itumalo mai ona tupu ma ee. Tamalii o failauga, le aufaigaluega totofi a le Atua, o faletua ma tausi, o saoao ma tamaitai, le malosi o le nuu, o tausala o le itumalo. A, na tuu lava i le latou faitalia ma le musumusuga a le agaga o le Atua e fai ai le amiotonu o le faiga palota. O le a se isi mea tatou te toe aapa i ai? Ua manino le faasilasilaga i Lana Afioga i le Komesina o Faiga Palota ma le Ofisa o Faiga Palota o le ta atunuu i le latou taumulimuli, matau ma atamata, aemaise o tulaga uma sa faapena ona tilofia i le latou silasila ma le latou vaai, ua 100% mea uma. O lona uiga, ua tasi le faafitiga i aleaga. Ua tasi le tofa, le moe ma le faautautaga, ua sii aao Vaimauga le too. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma la outou sui. Lau Afioga i le Aloalii, a, oe le alo o Malietoa. Lau Afioga Lautimuia, Afoa Uelese Vaai, sau ina alu. O ou mama na. O ou mama na. Tafitoto auala. Saili le tofa, saili le upu. Saili manatu. Aua le tufono ma le tuualaga. Ia manogi mea uma i le tapuaiga a Vaimauga le 3. Sagai ae laia ai o le tai. Alo i ou faiva a tausala. Alo i ou faiva a manaia. Ua filifili ai oe e lou itumalo e avea ai oe o se auauna, o se tavini. Avea ai oe o se tagata tautua, aua lava upu fai o Malo i le malae o Tiafau i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai. Well, what a beautiful, beautiful news. Fai mai le autu o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le polago i le uluai aso lenei. Aso muamua o Mati, 2023 Samoa. Ah, game's on. Boom! Boom! Ioe. Nou solomuli, sa le sola, taga le tagi, solo le isu. Tulou lau faafogafoga Samoa. Mafua i se a? Ua fano tausaga o taumulimuli i ta polokalame. Ua fano tausaga o lau tapuai nonofo Samoa e sa fetosoaina ai faapautolo o loi. Le tapuai nonofo a le atunuu, a, i le tele o mataupu, ona o upu fai o tamalo, i le avatū ma le aumai. Ua manino i le aso ananafi tulaga e pei ona tulai mai ai le Faamasinoga a le ta atunuu Samoa a, i le mataupu i lana afioga i le Taitai o le ta Malo, le afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa, ae a le sa avea mo Loia Sili o le ta atunuu i tausaga ua tuanai atu ma le Paeaiga 16 i lalo o le tofiga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Heropipi Savalenoa Pife. Ei aue! Ioe! 650,000 ua tagi talatala ai ʻo ia i lana sue agai atu i le Tamaitai Palemia Samoa e totogi mai. Leaga e solitulafono lou faateaeseina o a'u mai lau galuega ae le i maea tausaga o lau konekarate. Le aiatatau. Tatou te le fesiligia le aiatatau a le tagata. Ae le o toe po ma le Samoa e ma lau tapuai faafogafoga i le mataupu lenei. I le mafuaaga ma le faapogai ma le auga o aute na mafua ai ona fai le faaiuga i lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, le afioga ia Fiame Mataafa. A, Savalenoa. Se ua ova lou gutuoso. Ioe. Savalenoa, o oe o le Loia Sili a le Malo ma le atunuu. A o lea e foliga mai, a, e te le o tu vaelua i totonu o le maea ma tulaga e pei ona i ai le taaloga ma le tofiga. O lenei lava e tuumusu atu ma faatonu atu oe. Ae o lo e tetee ma e teena fuafuaga fai a le Faigamalo ua filifilia e le atunuu le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sau ina, alu ia e manuia. Ia ma nisi lava saasaaga ma saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia Na tuu atu i lea foi tausala o le ta atunuu Samoa. O ai o tutū mai tua o Savalenoa? Leaga o le fesili tele lena a le ta polokalame. Ae o le faafesili foi na a oe Samoa potopoto, o ai ea lea o lo o tu pea i tua ma tuu feula, ioe, omiomi ma milimili, koleni, ioe, lenei tausala o le atunuu. E le toe solomuli i le Faamasinoga Maualuga a le ta atunuu Samoa. E le toe solomuli lana afioga i le Faamasino aemaise o le Ofisa o Faamasinoga. Aso 13. Ioe. Bang! Pum! O le a faapena ona tolaulauina ai tulaga uma e pei ona i ai le tagisa a le sa avea ma Loia Sili o le ta atunuu agai atu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Ua lologo pulotu i le ta polokalame Samoa e ua lava tapena le Afioga ia Taulopapa aemaise foi o le itu o le Malo ma i latou o lo o tauaveina le tali atu ma tutū e puipui i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta Game's on. What a beautiful. E ao ona lotea le mataupu. Faafetai ai i le Faamasinoga a le ta atunuu Samoa e ua tagofia mataupu. Leaga tasi ia vaega Samoa i lau tapuai faafogafoga aemaise foi o le taumulimuli a Papalii i le tama paua ae le polau. A! Ua avea ma faavaatuia. Ioe, ua avea ma amututu, o tu tutu solo i le gataifale a o lea ua folau le sa folau o Samoa i le taitaiina ma le kapeteniina e lana Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa. Aso 13 o Mati, le masina lenei ua tāaulia Samoa. O le a fofoga ai le Faamasinoga i mau tusitusia ma mau fofoga o tulaga o le mataupu lenei i le su po o le tagi ua tagivale ai le sa avea ma Loia Sili o le ta atunuu. Ua manino Samoa tulaga sa i ai lea foi tausala o le ta atunuu i lona foi tulai mai. O se tofiga maualuga ma se faaeaea a Samoa. Ae o le mea ua tupu, e faalogo i le faatonuga. Ua le tu o ia e uua le Tulafono, ae ua faalogo i le faatonuga a le sa taitaia ma tapenaina Tulafono. O le lave lea o si a tatou aga. Le mafuaaga na o le autu o le lauga a Papalii ma le auga o aute. Ua ou manatu ai a se i lologo lau tapuaiga, leaga e taua mataupu Samoa. 650,000 e le o se tamai tupe. Ae o le afioga i le Tamaitai Palemia a Samoa. O le Palemia o Samoa, o le Taitai o Samoa. Lea ua agai ai, ia, lea foi mulumulugaveve, a lea foi tausala a le atunuu, ia na tulai mai e avea ma Loia Sili. Sa solomuli, sa le tagi. Ioe. Sa le solomuli, sa le tagi. Aua lava ne i sola se isi. I le aso lava ananafi Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, ua lagona e le faatauvaa o le auauna le agaga o le faafetai, le faamalo. Ona o tulaga ua aumai ai, ioe, e lana Afioga i le Faamasino o le Faamasinoga o le ta atunuu le mataupu ua faapologaina ai nei tama fanau o le ta atunuu, po o nei foi tamalii o le ta atunuu i totonu o le ta atunuu, ia la fago, toeitiiti lava 5 tausaga. Ioe. King Faipopo Tame. Malele Paulo, aemaise o le ma'i Sione. Faafetai i le finau, ona o tulaga o lea ua tatala ai faitotoa. Ona o tulaga o lea ua maitinoa, o lea ua tatou i totonu o le gaea. Ioe. Time's out. Bells ring. Game's on. Ese le taua. Ese le taua o le mataupu e pei ona taumafai ai ia le susuga ia Malele Paulo aemaise foi o le ma'i Sione ina ia faamamaina ai o la igoa ona o tuuaiga ma tulaga ua manino i ai lau tapuai faafogafoga Samoa. Ua le maua ai e nei tamatane o Samoa le saolotoga e fai ai le galuega e tausi ai o la aiga, faaooga ai a la fanau. Talofa! Ona o le matamataita a le tiapolo. Ona o taumafaiga a le tiapolo Samoa, a, ina ia faamaonia ma faailoa atu ia te oe Samoa, e sao ma moni mea ia ou te talanoa ai. Tiapolo la. Ua Ua teena e le Faamasinoga a le ta atunuu Samoa e tulaga na tatalo mai ai le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa o Leoleo. Tuu se i tolo teisi le mataupu a se i auina atu i Samoa se tasi o lo o aafia le mataupu nei le susuga ia Tala Pauga. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago i lea foi tamatane o le ta atunuu Samoa o lo o aafia le mataupu e pei ona moli ai King Faipopo ma le ma'i Sione. Ua sitiseni o ia i totonu o Ausetalia. E le mafai, le mafai i nisi lava auala e taumafai mai ai leoleo o le ta atunuu e auina atu tala pauga. A lea ua maea tulaga e pei ona finauina e tala pauga i totonu o Ausetalia e pei ona avea i Ausetalia ma ona atunuu ma ona aiga. O ia o le tagatanuu o Ausetalia. Ua manino, ua manino tulaga sa finau i ai le loia a lea foi tamalii o le ta atunuu i Samoa, ona o le faananau mai o Samoa e auina atu faapagota oe. Faafetai i le Faamasinoga ua tatala ia Sega le mataupu ma ua amataina aso 13. Ioe, aso 13 o Mati. E i ai le taua o le aso 13 i o le masina lenei i le tilotilo ma le taumulimuli ma le matamata Papalii i le tamapaua ai le polago. A, leaga o lea ua faatulagaina. Ua le gata o le mataupu i lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, aemaise foi o le sa avea ma Loia Sili o le ta atunuu. Ae o le mataupu ia Malele Paulo, King Faipopo, aemaise foi o le ma'i Sione, i tulaga lava e pei ona i ai le mataupu i le va ma le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi le tamaloa mai le pa. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, aua ne i galo le mataupu lenei ona o tulaga sa faapena ona tuuaia ai i laua ona o le taupulepule, tulaga ina ia faaoo ai le malaia, le oti, tulou, lau tapuai faafogafoga i le sa avea ma taitai o le ta atunuu i le 23 tausaga. Ae o le fesili, E gata e auai Tuilaepa i tulaga o le mataupu lenei. Mata o le a silasila Samoa ua savalivali atu Tuilaepa i le fale faamasino o le ta atunuu se i tali i tulaga e pei ona i ai le tagisa. O le faafesili tele lenei. Pe o le a avea lava alii loia ma tamaitai loia ua totogi e Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Hero PP. A. E finau ai le tonu, le sao ma le amiotonu. Ia o tulaga e pei ona i ai lona faanaunautaiga. Aso 13 Samoa. O le a faapena ona iloa ai tulaga o le sao ma le pioga, o le amio ma le faamasinoga ia King Faipopo, le ma'i Sione, ia aemaise foi o le Ofisa o Leoleo i le mataupu ona o le taupulepule e tagata valaina le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. I le aso foi ananafi Samoa e ma lau tapuai faafogafoga o se tasi o mataupu sa tulituli e le ta polokalame. Ah, the three wise men, three amigos. Fetalaiga ia Ale, fetalaiga ia Tuu, aemaise foi o le fetalaiga ia Maau Siaosi Puepuemai. Samoa ma lau tapuai faafogafoga ua manino ia tulaga e pei ona i ai le tolaulauga o le mataupu. Ia, ona o le finau atu o i latou. I le latou aiatatau ma tulaga ua noanoatia ai le latou aiatatau, ona o le Tulafono lava na tatope e Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Heropipi i le Paeaiga 16 na se i mavae atu nei, e faasa ai. E faasa ai so se sui ua manumalo mai i lalo o le fua a le Heropipi, fua a le tautua, fa tuatua i le Atua, Samoa ua tasi, Samoa First, po o ai lava. Ona ia tuua le Vaega Faaupufai i lona loto faitalia. Lea e i ai le mataupu e pei ona outou silafia ma o tatou iloa, lea ua manino o mati foi o le a maua i ai le sao ma le amiotonu. Ae ua i ai ma le oso falafa i le mataupu lenei Samoa. Momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i le ua filifilia e le Palemene o Samoa ma tusi aao i ai ma faapea atu, Fonotoe Lauofo, o oe o le Taitai o le Itu e agaia le Faigamalo. O oe o le Taitai o le Itu Agai. Lea ua oso faalava i luga o le fua. E a ea? E i ai se mafuaaga. Ae o le a le faapogai? Pei lava ona ou tuualaga ma ou tuufuanoa Samoa e o le Afioga ia Fonotoe, e le gata o ia o le faitulafono, ae o ia o le tausi tulafono. O se tasi o toe ulutaia o le Maota Fono o Samoa. Ae o le Afioga ia Fonotoe e le gata sa filifilia e avea ma Sui Palemia i lalo o le taitaiga a Tuilaepa i le Paeaiga 15, 14 Samoa e avea foi ma Minisita i nisi o vaitau, ae na oo lava ina uu e Tuilaepa ae velo i fafo ma le pasi. Ioe. Ae o lea lava e taumulimuli pea le fetalaiga ia Lauofo, le a mumua a le Tuiatua e lagolago ia Tuilaepa. Ae o le a le uiga o le oso faalava Samoa? E i ai se mea manaia e to le pulou o le ta polokalame. E i ai le taua o le oso faalava. E i ai le taua o le fai o le itu a lana afioga i le Taitai o le Itu Agai i totonu o le Maota Fono o Samoa. O i Samoa e, i lau tapuai faafogafoga ma le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago, tatou te iloa ai le 100%. Tatou te iloa ai le sao o le moni, o le avatū ma le aumai aemaise o talanoaga. Sa faia ma auau faatasi i ai le ua avea ma taitai o le vaega e agaia le ta faigamalo, le Afioga ia Fonotoe ma i latou e pei ona savavali ese. A o i foi Samoa e ma le talitonuga o le ta polokalame, o le a i ai ma le fua faatautau. Ioe. Game's on. Ese le taua. Ua faasalalau e le fetalaiga i le igoamatua, Ale Venaale, lona finagalo i. tulaga Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, o fea lava o le a i ai le faaiuga a le Faamasinoga? Pe o le a manuia lo latou taumafai, pe faapea mai le Faamasinoga, Ale, Tuuu, Maʻu Siaosi, puepue mai, omai i ngā foʻi i tou itumalo. Toe foʻi fesili i le tapuaiga a outou itumalo. Ua manino le tautinoga i le fetalaiga i le igoa matua Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Oh yes! Matou te fiafia i so o se mea. Ae lena fiafiaga ma tulaga ua faalauiloa ma faasalalau ai e le igoa matua i le fetalaiga ia Ale o latou finagalo uma ma ona uso a faipule, Tuuu aemaise foi o le fetalaiga ia Maʻu. Na o matou foi lava matou taufetuli mai loa i lalo i le faamalu a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lanu mumu. Ioe. Matou omai loa, matou tutu mai loa, red corner versus blue corner. Game's on. Lava le malo. Pe lava na ou tuualaga Samoa i tulaga e pei ona i ai le avatu ma le aumai i upufai o le ta atunuu aemaise o le lua vaetolu e pei ona tapisa ai lau tapuai faafogafoga ma le tatou tapuai nonofo Samoa ina ia atoa e fuli ai le maa ua tele. O le lua vaetolu e ao ona faatauaina i totonu o le Maota Fono o Samoa, pei lava o le tala e fai i le aiga Sa Fe'e, omai se i o tatou fuli ese lenei maa ua tele. Le a le maa ua tele? Leaga ua tele tulaga na talepe ai e le HRPP ma lo latou taitai ia Tuilaepa Samoa ma lau tapuai faafogafoga le faavae papa o Samoa. E tele mataupu, e tele Tulafono ua aafia ai le faavae o Samoa, lea o lo o tau faatonutonu folau i le taimi lenei. Ae taua le lua vaetolu. O se vaiaso ma se aso o le masina lenei e ae ai le fono mamalu a le Palemene o le tatou. Leaga e ao ona faatauto le faipule o Vaimauga le 3 lea ua filifilia e le itumalo, le afioga ia Lautimuia, aua lava le auaunaga ma le tautuaga. Ae o le tuualaga lava a le ta polokalame Samoa e ma le faatauvaa o Papalii. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le faigamalo ua filifilia e Samoa. Fuli loa le maa. Ua atoa tino o le tama, ua ova le numera ma le lua vaitolu e tou te fuli ai le maa ua tele. Sa outou tuualaga i le aiga Sa Fee e omai e fuli le maa. Pati Roa 2008. Tulafono o tulaga na tapisa ai le atunuu, tatope talau, aafia ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Fuli le anoanoai i Samoa. O vaega o le faavae o le tatou ua manunu, ua aafia ona o tulaga sa taumafai ai le pulepule tutu a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ina ua ia te ia le malosiaga. Ma le HRPP i tulaga na tulai mai ai ona sui auai i le Paeaiga 16 i le Tala Faasolopito o le tatou. Toeitiiti lava HRPP atoa. Ioe. Na le toatolu lava lea na tutu ese mai. Faifai me'i atu le isi toalua i totonu, lalafi solo mai ai. Ioe. Ae tu lava na o le toa. Le fetalaiga ia Olo, fiti vaai. Lea ua pine le tulai. Lea ua taunuu lana moemitiga. Ina ua savavali ese lana afioga le Sao Faapito, le Susuga le Laauli a le Malietoa, le afioga i Faumuina, omai kukū faatasi. Faatulai le Vaega Faaupufai. Na tuumumusu ai le agaga o le Atua ia te oe le Samoa ma Papalii le Tamapaua ae le Polago. Ave i ai le lagolagosua. Ave i ai le faamuamua i lau faiga filifiliga Samoa e, a lea ua tuai. Lea ua see lo latou sa, ua see le sa o Samoa. I latou o lo o tulai mai ma fesili ia te oe Samoa, i le tofa, le moe ma le faautautaga, ma le manao o le tamapaua ae le polago. Ona faatino lea ma faatili e latou ma faatini o tatou Malo. O Mati, o se masina e tele mea o le a tutupu ai. O le uiga lea ma le, a, o le autū lea o le lauga Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei taeao i le Nofoa. Games on. Ioe. Rounds one. Pum, pum, pum. Ioe. Ese le taua. Leaga ua tatau ona tagofia ma tagoau i ai le mamalu o le Faamasinoga o le tatou ma faia le faaiuga ina ia taoto i lagatonu tulaga e pei ona i ai le savaliga a le ta faigamalo ma taitai o le atunuu. Ia ona e sapi lea i lau tapuai ma e po le fala ma ula le iula Samoa. O le a faaiuma le ta mataupu i lau faalogologo i tulaga e pei ona tuualaga ai pea Papa Stui. Ua tautino Tuilaepa i tulaga e pei ona i ai le Vaega Faaupufai a le HRPP, Tuilaepa e le solomuli. Ua tautino Tuilaepa e le solomuli ma o le musumusuga i lona tagata. O le a le lagi ia te ia, o le a le valaau a le Atua i le aso ma le taimi, e oti lava Tuilaepa ma le HRPP. Tautinoga lena a Tuilaepa ua sala. Ua tautino le tamaloa mai le pa, le susuga ia Tuilaepa. A, o le tuumumusu. Mo ia ina ia aua lava ne i solomuli. O le a foi le avatū ma le aumai o le maualuga ma le maualalo o tulaga e pei ona taumafai ai taitai o le ta atunuu aemaise le faigamalo filifilia Samoa aua lava se lumanai o ta tagata. Ua tautino Tuilaepa, e le solomuli lava, e finau ma talanoa. Ai le matau a Papalii i le tamapaua ae le polago. Se le tioa a Teva. Le tioa a Teteva ma Solomuli i latou sa i totonu o le Vaega Faaupufai, le HRPP. Le tioa a Teva tagata. Teva sui auai. E le o ni sui fou. O sui matutua ma sui sa faavaea le HRPP. Ua teva. Ua teva leaga ua tautino Tuilaepa. Ou te le solomuli ae o le tuumumusu ia te au. Ou te oti lava ma le HRPP. Mi, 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 mi. Tuilaepa, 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 Tuilaepa lava. O a'u, o a'u, o a'u, o a'u. Talofa e. E tiga lava ona totolo. E tiga lava ona toilalo. E tiga lava ona faiaina. Tuilaepa ma tulaga e pei ona i ai lana taitaiga o le HRPP ma le faiga filifiliga a Samoa seia oo mai lava ia Vaimauga le 3. Ae o lenei lava e tu lava le tamaloa mai le pa. O a'u, o a'u, o a'u. O Tuilaepa, Tuilaepa, Tuilaepa. Mi, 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 mi. Sole, se ou te ofo. Ou te ofo Papasitoi. Ua faatosina, ua faatasina le Vaega Faaupufai. O le upu tautino Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa. Ah. E leai se isi o oe o e faafofoga ma Papalii lea talanoa atu, tatou te taumafai e aveese le HRPP. O se vaega taua, se vaega faaupufai, e ese le taua i so o se Samoa. Leaga le upu tautino, 40 tausaga. E le faigofie ona tatou taumafai e fuli ese le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ae o le upu tautino o le ta polokalame, ua le manogi ma ua manu leaga tulou lau faafogafoga Samoa, ona o le tamaloa ua le solomuli. Fai mai o le musumusuga, se ou te ofo. Leitioa a teva i latou. Faamatala e Tuilaepa i tulaga e pei ona i ai le fesootaiga Samoa e ma le, ia, se ua talia le va talanoa, le isi mea, ma i latou i Ausetalia. Faamatala e Tuilaepa tulaga e pei ona i ai tauofoga ma lona taimi ma lona tulai mai. Sa ia tilotilo lelei i lea kamupani ma lea kamupani aemaise o le aafia ai o Minisita o lana Kapeneta i tulaga e pei ona i ai tauofoga i ia galuega tetele ma galuega tetele na sue mea ai tagata. Na ou ata i lau faalogologo, aisea Tuilaepa i le taimi lenei ua ia faaleo ai lagona ia ma ia tautino i lona amiotonu. Tuilaepa, e le o toe po malae i le tapuai faafogafoga a Samoa. I lau taitaiga aemaise o lou tulai mai o oe o le Taitai o Samoa ma Palemia o Samoa i le tele o tausaga. Ua maumau tupe i le uafu i Aleipata, o tupe a Samoa. Ua maumau tupe i le malae vaalele i Aleipata, o tupe a Samoa. O lo o fai ma sosola i tua, pagota mai i toese i Tanumalala, o tupe a Samoa. E fai tau miliona ma miliona. E oo lava i Vaiaata ma le faaaogaina o i latou na soli le Tulafono e le kamupani aemaise o le sa avea ma Minisita o lau Kapeneta. Aisea na le faia ai le amiotonu ma tuuina atu i tauofoga lelei e faatino ai le amiotonu e pei ona e talanoa i ai? Samoa ma lau tapuai faafogafoga. I lalo o tuutuuga ma aiaiga a le ta Malo ma le Faavae, o a galuega tetele e talanoa i le 100,000 aga i luga atu, fai loa le tauofoga. Ave loa e fai le tauofoga ina ia tauofo i ai ia kamupani ina ia latou faatinoina e tusa ma le manaoga o le Tulafono, aemaise foi o le malosiaga o le Tala o le Tupe a le tatou. Se a Tuilaepa i le taimi nei ua e faamatalaina ai tulaga o lou amiotonu ma le a ma le a ma le a ma le a ma le a. Se le valea uma Samoa. Ua lava tapena le tapuai faafogafoga a Samoa. Ua manino Samoa ua ilo vea i lau talanoa Tuilaepa. A lea ua ou tautino. 500,000 na toese mai tupe a le soifua maloloina ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina o le tatou i le taimi o Misela. Faatino ai fale ie. Ae fesiligia Tuilaepa, la le tali e Tuilaepa. O le mea na e faaaoga i ai le common sense. E le o se mea e tauavea e tauofo i ai. Common sense. Aukia. Lata 20 la tiai i le malae vaalele. Ova ma 50 ma ona tupu miliona la e tiai i le uafu i Aleipata. Ui a 30 miliona lea na faaalu i lau Minisita i le faiga o le falepuipui lea ou te taua na fai i Kamaligi ma fau. nofoaga lea o le vave ona sosola, e alu atu lava le pagota, e alu atu lava soa, gau i lalo, oso i luga o le pa, sau i fafo ususu. Ou te ofo. Samoa ma lau tapuai faafofoga. E le itiiti e tele ma ogaoga le tamaoaiga o Samoa na tafili saunoa ai tagata. Lea toeitiiti maanu mai. Lea lava toeitiiti maea le sailiiliga ma le suesuega. A i latou ua tofia e faatinoina ia le sailiiliga a Samoa i le tonu ma le amiotonu. O nga lea, ona fofola lea o le fala. Ae silamio ma matamata Samoa i le sao ma le atoatoa. O le taimi lenei, o lo o tapese, o lo o tapisa pea Papasitoi e milomilo ma faatauasoina lau tapuai faafogafoga Samoa i ona lagona. Le mafuaaga lea e talanoa ai a tamaloa mai le pa, ua na o au, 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 au lava. E poto e atamai. E atoatoa i le taitaiga o le atunuu. Oi se ou te ofo. O le a saga fai i fea le faamaualuga? Aua ne i galo ia te oe. Lau susuga Sailele Malielegaoi, aua lava ne i galo ia te oe le autu o le lauga a Papalii le Tamapaua ae le Polago i le taeao lenei ma le aso muamua o Mati. Games on. Hei oe. Games on. Sa le solomuli. No solomuli. Sa le sola. Pum. Sa le tagi. Le autu lena o le lauga a Papalii. Faatampoua ae le polago Samoa ua ou manatu ai i lenei taeao liugalua ma le uluai aso o lenei masina lona tolu i le ta folauga ma le ta asaga e molitai atu ai se faatauaa i lau tapuai faafogafoga. Faamanuia le Atua o Sapaota i le tapuai faafogafoga a oe Samoa. Mai lava i fanua i le tapuaiga a nai tuaa sinasina ma nai o tatou matua. Ta faigamalo aemaise foi o le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Fafo mai o Samoa, o lo o tala faauto ai taumalele ma saili malo ai o tatou tuaa matua sinasina i le tapuaiga i totonu maota ma laoa. Tama fanau o Samoa, ua le gata i totonu o Aotearoa, Ausetalia, Amerika ma so o se tafa o le kelope e oo lava i le Pasefika. Faamanuia le Atua o Sapaota. Faafetai i lou au aiga, momoli le agaga faafetai o Papalii le Tamapaua ae le Polago. I outou aao faaalia i le ta polokalame i lea aso ma lea aso i le tuualaga Papalii nei le auauna faatauvaa. Subscribe i ta polokalame Samoa le atunuu e pele i lou fatu ina ia faaauau ai pea le auaunaga ma le tautuaga. Ola la outou auauna. Papalii lenei Fioivaa Taula Amo le Lua ma le ta polokalame o Motugaafa Faatamapaua ae le Pola. Pei ua ou oso sese i le aso lenei. Ka feiloai taeao. Alofa tele mo oe Samoa le atunuu pele.